Azul a Ḥmed Aberkan, azul fell-ak. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, yeɛni, yenna-yi-d yiwen, أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ih, umbeɛd, acu bɣiɣ ẓreɣ, yeɛni, acu zeɛma, c'est-à-dire, témoigner comme quoi Muḥemmed رسول الله d ameddakel n Ṛebbi. Ḥwi, ih, c'est un témoignage, tcehdeḍ. Ad d-tiniḍ belli Muḥemmed ameddakel n Rasul. Ih, imi nekk aql-i luleɣ en 2001. Abeɛda luleɣ en 2001, abeɛda teskiddibeḍ ihi. Amek akka ad tcehdeḍ ɣef Muḥemmed belli d ameddakel n Ṛebbi, keččini tluleḍ en 2001? Muḥemmed mačči en 2001 i ilal, i ilul. Ah oui, ṣafi d annect-agi, d annect-agi, ih. Allah, ma uɣaleɣ ad cehdeɣ, ihi, a Dda Ḥmed. Eh, bien sûr, ilaq ad tcehdeḍ. Yerna ad tcehdeḍ, ad tkecmeḍ ǧahennama, teẓriḍ? Parce que xaṭer tagi cchada-nni n ẓẓur, cchada-nni n lekdeb. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, a Dda Ḥmed. Mi k-qqaren Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. A tagi terwi. Tagi terwi. Tagi, comme quoi, Ṛebbi iẓẓul ɣef Muḥemmed, u isellem. Ṛebbi iẓẓul ɣef Muḥemmed. Ih. Muḥemmed iẓẓul fell-as Ṛebbi. Tebɣiḍ ad yi-tesderwceḍ, a ɛemmi Ḥmed? Mačči bɣiɣ ad k-sderwceɣ. Ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ. D ayagi i yennan, صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. Iẓẓul Ṛebbi fell-as. Ba, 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 ba. Ṣafi, Muḥemmed i d Ṛebbi, ih. Anda ẓriɣ nekkini. Amek ṣafi, Muḥemmed yeẓẓul ara ɣef Ṛebbi, Ṛebbi yeẓẓul ɣef Muḥemmed. Bien sûr. Tanemmirt. Aɛṭik ṣṣeḥḥa a ɛemmi Ḥmed, bɣiɣ ad tesfehmeḍ. Ad ɣ-d-telliḍ iberdan, ad ɣ-d-telliḍ tiwwura, ad ɣ-d-telliḍ allen-nneɣ, ad ɣ-d-telliḍ imeẓẓuɣen-nneɣ. Tanemmirt-ik a ɛemmi Ḥmed. Tanemmirt-nwen, aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ken-yawi Ṛebbi deg ubrid yelhan. Anda? Mačči ṭṭariq lmustaqim. La, ken-yawi Ṛebbi deg ubrid yelhan. Ẓer wi qqaren abrid yelhan? D abrid n teqbaylit. Tanemmirt.